Par la foudre fendue et vermoulue en son milieu, les pluies d'avril et le soleil de mai ont fait naître quelques feuilles vertes. L'orme centenaire sur la colline qu'effleure le Douro. Une mousse jaunâtre souille le blanc laiteux de l'écorce de son tronc poussiéreux et rongé. Sans doute n'est-il pas comme les peupliers qui veillent en chantant la rive et le chemin, le refuge animé des rossignols gris-bruns. Une armée de fourmis en rang serré grimpe tout au long et dans ses entrailles tissent leurs toiles grises les araignées. Avant que ne t'abatte, orme du Douro, de sa hache le bûcheron, et que le menuisier ne te transforme en coiffe de cloche, en timon de charrette ou en joue de chariot, avant que, demain, ne te brûle rougeoyant dans le pauvre foyer de quelques chaumières, tout au bord d'un chemin, avant qu'une tornade ne te déracine et ne t'arrache le souffle des blanches sierras, avant que le fleuve ne t'emporte à la mer par les vallées et les ravins. Orme, je veux confier à mon feuillet la grâce de ta branche reverdie. Mon cœur, lui aussi, attend, vers la lumière et vers la vie, un autre miracle du printemps. D'heureux hasards ont voulu, verbe discutable, adjectif aussi, ne tranche pas. D'heureux hasards et la bonne volonté de quelques-uns ont voulu que l'exposition rétrospective Michel Bory s'exhume, s'expose au Château Royal de Collioure du 2 septembre au 11 octobre 2009. De malheureux hasards avaient voulu que, adjectif léger, ne l'alourdit pas. De malheureux hasards avaient voulu que Michel Bory et Cyril Grosse, partis par hasard le 11 septembre 2001, trouvent la mort accidentellement au lieu dit le triangle de la mort, le 19 septembre 2001 à Yagué Grande, Cuba. Aujourd'hui, par la fenêtre du studio loué, derrière le rideau de Matisse, tu as vu 20 Espagnols se photographier, discuter, chanter, se taire devant la tombe d'Antonio Machado et d'Anna Ruiz, sa mère, partie 3 jours après lui. Au cimetière de Corsavie, Michel Bory a rejoint sa mère, partie 3 ans avant. Hier, aucun le cyprès vit, meurt, dont Antonio vit, meurt, mort le corps depuis 70 ans,
enfin peut-être, semble-t-il, vivante l'âme depuis 70 ans, vivante la poésie du Castillan, morte l'Espagne mortifère du Codillo, quoique toujours possiblement renaissante, comme possiblement finissante la poésie des terres de Soria. Toute l'Espagne du peuple semble ramper, émanant son lyrisme de peut-être mieux amené que les miens, de points d'interrogation plus essentiels que les miens. Pour le peintre, rien n'était jamais assuré, donnant ainsi à chaque chose qui apparaît sa chance d'être perçue primitive, première, unique, singulière, pour qu'on l'apprécie comme telle avant disparition. Peut-être les lilas ont-ils fleuri sur les bords du Douro ou les mimosas qui bordent le Cazotte. Peut-être demain sera-t-il un autre jour, moins noir, plus bleu, cerisier rose, rossignol de printemps, rouge-gorge d'hiver, rose rouge.